Me parece el tiro, Tacho. No, ¿qué? ¿Cómo que parece el tiro? Yo estoy cagando. Tacho, espérame, Bueno. Ahí, ahora llegamos, Tacho. venga, no te escucho nada. Adiós. Madre mía. Mamá. Oye, que estoy aquí parado, que están cayendo. Que están cayendo granitos como puños. Estoy en la carretera parado. Me tiran por Santa Maya, por Medellín. ¿Ya estás escuchando lo que quiero de parar? No, que llevamos la furgoneta abajo ya entera. A ver, la luz, entera. Estoy parado, ya veremos a ver ahora el techo. Ya veremos a ver el techo y ahí no cae nada.